la otra está. Me dio el mensaje de ese ratito que si pasaba de nuevo. No, yo no quiero llegar tan tarde. ¿Pero? Ah, ahí va, me quedaba acalambrado ya en el último. A lo mejor se las puede cobrar, ¿no? Yo que hasta llegó tarde al jale. Ya no habló mi caborcas, ¿verdad? No habló el cabrón. El martes tienen la cita. Ya no hablas ni para el verde. Vamos, primo. Una mitad, güey. Un papel. La ficha del golpe de la primera. Toma un agua echando. Mira, vaca, está dando agua. Estoy nervioso. La ficha, dale al bote, me la tiro. No, traigo yo, pero ya me piquilla. Busca ahí, piquilla. Ya se queda. No, déjame todo. Y como le doy la por ejemplo, en este lado, que ya tiene, le voy a poner una tiradita como que hay uno de... Gracias, te lo voy a echar en el cajón con el puro aire que voy a pasar.
¿Sí?